Jo da quista s-chala pro mai a chasa vegna bod mincha di. Quella es però speciala e perquai am dumonda perche. Ella es chattar ora perche cha quists mürs sun uschè nairs e las tramas arsas. Quei Naue. Quei Matteo. Am pudess güdar a chattar ora l'istorgia dals mürs nairs in mia chasa. Hai cler, eu vegn iniada da dumandar per cumün intuorn. Trais uras plü tard. Quei Naue. Quei Matteo, lascha ora hatg. Hi, e tü? Hi, jau n'ha per ora nossas informaziuns. Buna idea. Sco prüm quint eu, Matteo, che ch'eu sun gnü a savair. Perquai am n'haja inscuntrà cun ün hom chi sa bod tuot, il vegl magister da Ramosch. Noi eschan its in nossa chadafö veglia. Quia sun ils mürs uschè nairs sco pro mia s-chala. Es forsa il fö la cuolpa? Cumün es cuntschaint per fös, chi che las chasas sun arsas e sainz'oter pudess quai esser stat, schi s'guarda quia oder schi s'guarda quella, sco chi guarda ora oder eir via quia. Quai pudess effectiv esser stat. Also quel fö chi sa vaira precis es del 1880, il plü grond fö chi Ramosch ha gnü, quel jada sun arsas 113 chasas e là pudess esser chi ha dat fö ün tablà chi vegn aint massa bler fain e al fain coja as disch. Da quista vart han survivü quatter chasas, cumbain cha'l fö d'eira strusch e la part, la fracziun dal cumün chi ha nom Cuoira, là vegnan 12 chasas restadas sainza fö. Precis l'on davo la glieud d'ir in baselgia a far devoziun e rovar a Dieu ch'el protegia il cumün da fö e cu chi sun gnüts ora sun eir al corn da fö ed eran quellas 12 chasas chi ardevan. Eu pens cha quel jà pudess esser stat i dischan üna duonna chi d'eira debla da spiert, chi pudess avair dat fö. Restadas sun quellas quatter chi d'eiran da quista vart. Cora sun arsas quellas 12. Also duos, also quellas chasas sai schon da chi chi sun, schi's vain sü da Poz. Schi a dretta as vezza duos veglias chasas engiadinaisas. Üna es la chasa da sar Flurin Riatsch e tschella es la chasa da da la famiglia Klainguti. Sun üna sper tschella. E che casualità, precis là sun eu stat a dumandar al possessur da la veglia chasa chi ha survivü ils fös. Perche cha avant il fö vevan tuot las chasas ils tets aüts. E davo sun arsas giò in quista chasa e quella da nos vaschin e duos aint a Schilana nu sun arsas giò e quellas han amo uossa ils tets stips. Quista es üna da las unicas veglias chasas engiadinaisas chi han survivü il fö da Ramosch. Perquai n'haja fat amo ün pitschen viadi tras sia chasa, fin sü sot ün dals ultims tets aüts da Ramosch.